Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen kul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n lḥedd, 25 décembre 2022, attan 9:02 ddqayeq, surfet-aɣ s retard akini, c'est des réglages i xedmeɣ. Maca akini, donc s lferḥ d ameqqran, ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact n wass-akini, isallen n wass-akini, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK, anda ass-akini ttazzalen kra isallen ɣef terbaɛt n la JSK. U ttazzalen d isallen s wudem unṣib i d-ffɣen deg uxxam n la JSK, anda tamezwarut, mbeɛd ayen i d-iḍerrun akkit di terbaɛt n la JSK, attan texṣer iḍelli diɣen i tikkelt nniḍen timlilit-ines akked CRB, sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i iqerḥen aṭas imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters. Aṭas n wid i ɣ-d-issawlen ass-akini di tṣebḥit, nnan-d tqerḥ-iten tyita, tqerḥ-iten imahat kter n les joueurs, parce que ur bnan ara akkagi. U diɣenni ṭṭalaben-d kra n leḥwayeǧ, umbeɛd ad d-uɣaleɣ fell-asen, d acu i bɣan les supporters, yeɛni après ayen i d-iḍran, lḥala-yakini diɣenni anda la JSK attan deg umkan wis 15, donc d ayen yesseqraḥen s waṭas, donc ad d-nawi akkit ɣef wayakini, mais di lmezwir ad nxebber kan gar les conséquences n lḥala-yaki i tekcem la JSK. Ass-agi yeffeɣ-d s wudem unṣib belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, donc, surfet-iyi kan ad vérifier kan le son ma yetteffɣen mliḥ neɣ xaṭi. Ɛli, tkecmeḍ-d yid-neɣ, tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ ma yella le son yetteffɣen akken iwata bac ad kemmleɣ. Donc, nniɣ-awen-id, teffeɣ-d au moins les décisions akini i yeɛnan sin yimyuraren n la JSK. Wikini, bien sûr, d Ḥerrag Cemseddin akked diɣenni Zakariya Manṣuri i d-tenna la JSK s wudem unṣib, tenna-d belli fesxen leɛqed-nsen s wudem unṣib bac ad ruḥen di la JSK, fesxen leɛqed-nsen à l'amiable, lmeɛna-s s lmufahama, wway gar-asen, ur d-yelli ara kra ccuruṭ imeqqranen neɣ wway gar-asen. Muhim, à l'amiable, msefhamen amek ara ruḥen, mebla ma yella-d weɣbel mbeɛd, anda yiwen ad iruḥ ad icetki à la CRL, et cetera. Donc, kullec yefra s tin liser, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. D'ailleurs, ad awen-id-sekneɣ kan le message i d-texdem la JSK ass-akini, tamezwarut, wikini d Ḥerrag akked Manṣuri, donc ils quittent à l'amiable ass-akini, le message-nni ur ẓriɣ ara anda t-rriɣ, mais lmuhim, ruḥen à l'amiable, le texte i d-fkan, nnan-d belli msefhamen, mebla ma yella-d kra n weɣbel gar la JSK akked sin yimyuraren akini. Ḥerrag Cemseddin yesɛa 30 iseggasen di leɛmer-is. Le contrat-ines neɣ leɛqed-ines d la JSK yetteddu arma septembre 2023, lmeɛna-s yezmer ad yernu aseggas akkagi, qrib aseggas. Ma d Menṣuri Zakariya, netta yesɛa 27 iseggasen di leɛmer-is, leɛqed-is ula d netta yetteddu alamma septembre 2023. Kif kif, d acu, icebba-d Rebbi, Ḥerrag arma d tuber, octobre 23. D acu, fesxen leɛqed-nsen uqbel lawan, Axaṭer ur ufan ara iman-nsen di la JSK, u la JSK diɣenni aṭas n les supporters di les réseaux sociaux i d-yekkaten deg-sen, nnan-d ur d-wwin ara yid-sen, deg mi ten-id-wwin, i ten-id-rekrutin ar la JSK, ur d-beggnen ara kra. Donc, c'est une façon, ḥussen iman-nsen ula d nutni, ur ten-bɣan ara balak di la JSK, surtout les supporters. Donc, ɣef wayakini ad yili ruḥen. U diɣenni, imahat sɛan des offres nniḍen, anda nniḍen, anda bɣan ad ruḥen ar dinna. Rnu-yas diɣenni, attan lḥala n la JSK deg umkan ur yecbiḥ ara. Imahat c'est une occasion ad ruḥen ɣer trebbuyaɛ, anda ad bɣun ad afen iman-nsen xir n wayakini. Donc, d wakini i d-yeffɣen ass-akini, Ḥerrag akked Menṣuri, nniɣ-awen di les réseaux sociaux, aṭas i d-yekkaten deg-sen. Swa sfeclen-ten, neɣ feclen nutni s yiman-nsen, ur neẓri ara d acu, ur d-tefka ara aucune déclaration, ur d-telli ara une déclaration nsen, akkagi, sonore neɣ ɣef ṛṛḥil-akini. Ad d-nesmekti kan Ḥerrag, Ḥerrag di yennayer useggas iɛeddan, yella-d akkenni un sondage di la page Facebook n la JSK, anda d netta i d-yufraren d le meilleur joueur n la JSK ilindi. Voilà, les archives i s-id-nufa l'information akkenni. Malheureusement, donc, pour lui et pour la JSK, kul yiwen amek i tt-yefhem, ibeddel kullec, tura d netta ara iruḥen di la JSK, donc ad yili yeṭṭef aseggas di la JSK. Ad sen-nini bonne chance, bien sûr, anda ara ruḥen, u diɣen bonne chance i la JSK di leqdic-is ar zdat. D acu i d-yeffɣen ass-agi diɣen i d-yerran lwelha, d akken la direction n la JSK, donc, la page Facebook n la JSK tanunsi-d belli azekka ad ilint snat temliliyin, neɣ snat les assemblées générales, yiwet ordinaire, tayeḍ extraordinaire, ɣef saɛtin d asawen. D acu, le texte i d-yettwaketben d amecṭuḥ, ad awen-t-id-ssekneɣ akkagi. La SSPA JSK tiendra deux assemblées générales, ordinaire AGO et extraordinaire AGEX, demain après-midi à partir de 14 heures au siège du club. Tura mi ara t-id-nɣer le texte akini, tamezwarut, les assemblées générales akini ɛnant la SSPA. Ur d-nnan ara le conseil d'administration. Donc, ad yili d les actionnaires. Donc, les actionnaires ara yennejmaɛen. Neɣ ur t-id-précisин ara wakini le conseil d'administration, comme l'assemblée générale ordinaire, ma yella tura c'est une assemblée générale, conseil d'administration, i xemsa yid-sen kan i llan. Ma yella d les actionnaires, teẓram kter n waya, ttilin jusqu'à 15 actionnaires. Donc, voilà, d acu i ara d-awint, icba-d Rebbi ayen yeɛnan l'assemblée générale ordinaire, ad d-tawi imahat ɣef le bilan. Le bilan useggas, axaṭer tikebbaniyin merra, akken bɣunt ilint, xeddment une assemblée générale ordinaire, leḥsabat, d-fken leḥsabat, akka am tin ixedmen ilindi, ma tecfam fell-as, anda i d-teffeɣ tteswira-nni, anda i nnejmaɛen, ḥeḍren-d ula d sin iɛeggalen n le conseil d'administration i iɛeddan. Nwala Crif Mellal akked Nassim Ben Abderrahman, qqimen-d ar tama les autres membres de les autres actionnaires. Donc, xedmen dinna une assemblée générale, ifi qeblen le bilan i d-yettwaqeddmen, sɛeddan le bilan useggas iɛeddan, donc, 2021, neɣ 2020, 2020 ḥeqqa. Voilà, win 2021 mazal, ma d win ara iɛeddin tikkelt akini. Voilà, donc l'Assemblée Générale extraordinaire nettat, imahat ad d-tawi ɣef ukeččum n tkebbanit Mobilis di la société n la JSK, la SSPA JSK, imi akken teẓram yeffeɣ-d s wudem unṣib sɣur aselway n le CSA, yenna-d belli 80% n les actions n CSA neɣ la société ad uɣalent deg ufus n Mobilis, takebbanit n Mobilis. Mbeɛd ayakini, bien sûr, tella-d l'Assemblée Générale n CSA, anda jerden merra, stenyan akk les membres n le bureau du CSA, qeblen ayakini. Donc, tura, c'est des formalités bac ad tekcem la société Mobilis, ad teṭṭef terbaɛt, ad teṭṭef la société la JSK, u deffir la société la JSK, mačči kan tarbaɛt yellan, llant leḥwayeǧ nniḍen, l'administration d wayen nniḍen, ad teṭṭef officiellement, puisque d nettat ara yuɣalen majoritaire. D acu, ur neẓri ara tura ad d-ibin azekka d acu la tendance, est-ce que ma tekcem-d Mobilis, est-ce que ad tbeddel le conseil d'administration neɣ xaṭi, est-ce que ad ten-tbeddel akkit iɛeggalen n le conseil d'administration, u ad tplasi widak-is, neɣ ad teǧǧ kra, ma teǧǧ aselway, neɣ ad teǧǧ le directeur général, neɣ ur neẓri ara, mazal ayakini akkit ad d-ibin, ay ma tɛedda l'Assemblée Générale Extraordinaire akini, ad d-ibin amek umbeɛd ara tuɣal la JSK. Ayen nwala kan di les tendances n wid i ɣ-id-yessawlen, wid i d-ixedmen les réactions di les commentaires, ama d nekni, ama di les réseaux, ṭalaben ula d tanemhalt neɣ la direction n la JSK yakini i yellan tura, ṭalaben ula d nutni ad ruḥen, nnan-ak, axaṭer rran llum ɣef la direction akini n la JSK actuelle, d nettat, ɛla ḥsab-nsen, wid akk les supporters i d-yettawin awal ɣef wayakini, qqaren-d d nutni i d ssebba i ɣur tessaweḍ akka la JSK tura ɣer lḥala-yakini ideg tella. Lḥala, akken teẓram, attan deg umkan wis 14, muqlet le classement, wis 15, attan deg umkan wis 15 s 12 tneqqiḍin. Le Paradou tɛedda zdat-s iḍelli. Texdem match nul, tewweḍ tesɛa 13. Umbeɛd, tarbaɛt i d-iqerben di classement akk, attan tesɛa 17 tneqqiḍin. Lmeɛna-s teǧǧa la JSK rebɛa tneqqiḍin, s rebɛa tneqqiḍin. Lmeɛna-s bac ad teqḍeɛ la JSK Cclef, ilaq Cclef ad texser, ad texser sin iberdan, u la JSK ilaq ad terbeḥ sin iberdan, snat temliliyin bac ad teqḍeɛ ɣer wemkan wis 13, bac ad teqḍeɛ u ad teǧǧ ar zdat. Donc, ça va être dur. Ad ɛerent temliliyin tuɣalin ɣef la JSK bac ad d-tessali iman-is, ad d-tali d asawen, ça va être difficile. Win sekreɣ kan le classement ar wanda yessaweḍ, muqlet dakini. Belwezdad attan deg umkan umenzu s 34 tneqqiḍin par rapport la JSK, tesɛa 12 tneqqiḍin, lmeɛna-s qrib tlata iberdan i si teɣleb, tlata, 12 points, 12, 24, plus 10, plus 10. Voilà. Twalam acḥal i si teɣleb CRB la JSK, c'est vraiment le classement-agi yettxewwif, mi ara nettwali la JSK deg umkan-inna. Mais yella ṭṭmeɛ, yella ṭṭmeɛ, balak deg uḥric tuɣalin, imahat la JSK ad d-tuɣal. De toute façon, les professionnels, nezmer ad d-nini akkagi, Mass Ḥemdi Milud, asleɣmay n la JSK, iḍelli akken tfuk kan temlilit, tfuk temlilit gar la JSK akked CRB, Donc, yewwi-d awal anda i d-yenna netta yumen s terbaɛt-akini tezmer ad d-tuɣal avec de nouvelles recrues, ad d-awin kan tlata n yimyuraren lɛali, ara yilin prêts, yeɛni ad ilin zemren ad qablen tilufa, wa ad aẓen ɣer zdat. Donc, ma tebɣam ad nɛiwed ad as-id-nsel d acu i d-yenna. Yewwi-d awal diɣenni ɣef les réseaux sociaux i d-yekkaten deg-s, i d-yeqqaren belli ur yesɛi ara le grade d'entraîneur, de coach. Yenna-d berkawet lhedra-yakini, yenna-d nekkini je suis pas un préparateur physique, ur sɛiɣ ara même pas diplôme préparateur physique, donc c'est un coach, yesɛa diplôme n wayakini. Donc, yewwi-d awal, nniɣ-as ma tebɣam ad nɛiwed ad as-id-nsel d acu i d-yenna Mass Ḥemdi, ad s-id-teslem i taggara dɣa yezɛef ɣef wawal i d-ttawin nneɛlat-nni i t-yeɛnan netta, yeɛnan les joueurs, ayen iɣaḍ-it lḥal s waṭas, u diɣen yesɛa lḥeqq, wamara nneɛlat-nni, c'est honteux, yeɛni, nenna-t-id iḍelli, nenna-d le public la JSK ur yeqqar ara yir awal i yimyuraren-ines, ḥaca awal lɛali, yettunkuraji, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. Voilà. La JSK d atmaten-nneɣ, d atmaten-nneɣ merra. Akken bɣun rebḥen neɣ xeṣren, nekkni daymen ad neqqim ar tama-nsen. De toute façon, voilà, akkagi i tleḥḥu la JSK. Ad s-id-nsel i Mass Ḥemdi, Milud Ḥemdi, d acu i d-yenna iḍelli. Aswet-as-id. C'est un extrait kan, c'est des extraits i d-wwiɣ. Résultat, c'est une défaite cruelle qui, en toute lucidité, je pense pas qu'elle soit méritée. L'équipe, les joueurs ont vraiment du cœur, sont conscients de la situation, ont envie de sortir de cette spirale de défaite. Et croyez-moi, on les épargne pas à l'entraînement, on travaille très dur. On met tout ce qu'on peut en place pour essayer de sortir de ces défaites. Aujourd'hui, comme le MCO, voilà, on produit du jeu, on rend une belle copie et puis on perd à l'arrivée. Aujourd'hui, on a causé beaucoup, beaucoup, beaucoup de problèmes à cette équipe du CRB. On est vraiment rentré sur le terrain avec de réelles intentions. On avait vraiment l'intention de ramener un résultat positif, déjà pour nous au classement et aussi pour tous ceux qui aiment ce club. Maintenant, on est dans le dur. On est dans le dur. C'est pas facile, mais c'est pas en baissant les bras qu'on va y arriver. Et moi, je pense qu'il faut pas juger aujourd'hui, parce que nous, avec le staff, on vient d'arriver, ça fait, il y a très peu de temps, et l'équipe, elle est en nette progression. Peu importe le classement, oui, le classement fait mal, le résultat d'aujourd'hui fait mal, je suis d'accord, mais l'équipe est en nette progression. Il faut aussi voir, et pas que le négatif, il faut aussi voir le positif qui va nous permettre de continuer à travailler très très dur et Inch'Allah, faire une deuxième phase qui va nous permettre de remonter au classement. En tout cas, moi, en tant que numéro 1, coach numéro 1, je suis le premier à y croire. Franchement, moi, je reste optimiste. Alors, je sais que ça va faire bondir beaucoup de gens, mais je suis au quotidien avec eux. Je connais l'intention des joueurs. Je sais qu'ils ont envie de s'en sortir. Donc, il va y avoir certainement des renforts pendant le mercato. On est obligé de renforcer l'équipe. Voilà, par des joueurs d'expérience qui ont de la maturité et ça va, je pense, nous faire du bien pour la deuxième partie de championnat. Voilà, et comme je vais le répéter encore, on a trouvé la JSK dans cette situation-là. Alors, je le dis maintenant ouvertement, il y en a marre de me faire insulter par des gens. Moi, je suis venu ici pas pour faire couler la JSK, je suis venu ici pour aider la JSK à repartir de l'avant. Alors, ceux qui m'insultent, pitié, arrêtez de m'insulter, parce que je commence vraiment à en avoir marre. Ne m'insultez pas moi, ni ma mère, ni mon père, ni ma famille. J'en ai marre. J'en ai marre. Alors restez tranquille avec ça, arrêtez avec vos insultes. Moi, je viens avec un grand cœur pour travailler sereinement, apporter mon expérience, apporter ma détermination et voilà, et rien d'autre. Donc, avant que j'arrive à la JSK, on m'a insulté de tous les noms et je suis très étonné parce que j'ai toujours eu des très bons contacts et très bons rapports avec les supporters de la JSK. Maintenant, je viens, moi, rempli de bonnes intentions. Je suis pas un entraîneur Et arrêtez aussi de me traiter de préparateur physique dans les réseaux sociaux, j'en ai marre. Je suis pas un préparateur physique, je suis un coach. Je suis un coach, je suis un entraîneur. Donc arrêtez avec préparateur physique, je suis pas un préparateur physique. J'ai pas de diplôme de préparateur physique. Ça aussi, je voulais le dire parce que j'en ai ras le bol de l'entendre. Je suis un entraîneur, un vrai entraîneur avec diplôme d'entraîneur. Voilà. Maintenant, pitié, restez solidaires. Voilà, c'est pas le moment de taper sur les joueurs. C'est pas le moment de taper sur qui que ce soit. Là, l'objectif, faut qu'on reste soudés pour faire de la JSK ce qu'il était avant. Mais c'est pas comme ça qu'on va y arriver. Là, avant le match, on insulte les joueurs, on m'insulte moi. Mais c'est pas comme ça qu'on va y arriver. C'est pas comme ça. Nous, on travaille dur pour aider le club. Alors, je sais que certains supporters sont malheureux, ça leur fait mal. Nous aussi, ça nous fait mal. Nous aussi, ça nous fait mal. Cette défaite, elle nous tue, elle nous fait mal. Parce qu'on pense à tous ceux qui aiment ce club. Et on n'est pas là pour faire couler la JSK, nous. Nous, on est là pour essayer de redonner du bonheur et du plaisir aux gens. Voilà, tous ceux qui aiment ce club. Nous, on vient d'arriver, ça fait à peine une semaine et demie. Voilà, il faut bien que ça rentre dans les têtes. On est là depuis une semaine et demie, 2 semaines. On a trouvé le club comme ça. Et c'est une fierté d'être là, je vous le dis, c'est une fierté d'être là. Malgré la situation du club, malgré la position du club, c'est une fierté d'être là. Et on va tout faire, on va tout faire. On se donnera rendez-vous dans la deuxième partie de championnat, pour tous ceux qui doutent de nous. La deuxième partie de championnat, on se donnera rendez-vous. Peut-être que je parle à l'avance, mais Inch'Allah, j'ai confiance et on fera tout ce qu'il faut. Voilà, donc, d acu i d-yenna Mass Miloud Hamdi, coach la JSK, yenna-yak nekkni on a confiance, ad twalim la deuxième phase du championnat, ad nexdem, nxeddem, de toute façon, nxeddem akk lmeǧhud-nneɣ bac akkenni la JSK ad d-tuɣal s amkan-is, tella lxedma tameqqrant. Yenna-d même le match iɛeddan contre CRB, nettwaxdeɛ en quelque sorte, mais turar la JSK, ɛla ḥsab-is netta, yenna-d turar, texdem lmeǧhud-is, il y a une amélioration, u diɣenni yenna-d nekkini ruḥeɣ-d, melmi d-wwḍeɣ kan, ur tezmirem ara, ur ilaq ara yiwen ad yettlummu fell-aneɣ bezzaf, ay seg i nebda lxedma. Tura lxedma i d-itteddun, bien sûr, s la préparation, la deuxième phase, nettmenni-as, ɛla kulli ḥal, ad yuqem, ad yenǧeḥ deg wayakini. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, nɛawen kan les supporters, aṭas n wid i ɣ-d-issawlen, nnan-d nekkni, ama d lebɣi-nneɣ neɣ lebɣi-nsen, d la direction actuelle, ula d nettat ilaq ad truḥ, axaṭer nettat i yessawḍen lḥala-yakini ɣer wayakini. Tura ayakini, bien sûr, kul yiwen amek i t-iwezzen, c'est une société, une société commerciale, tleḥḥu s leqwanen, u leqwanen, ils sont stricts, ilaq ad ten-trespektiḍ. Donc, bac ad ruḥen, il faut des procédures internes à la société. Ma yella les actionnaires bɣan ad ten-maintenin, ad ten-maintenin. Ma bɣan les actionnaires, wid yesɛan la majorité, ad ten-kksen, zemren ad ten-kksen. Akka i leḥḥunt les sociétés commerciales, surtout les sociétés par action. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayakini, ɣef la JSK, akkagi tura. Ayen yessefraḥen, bien sûr, lexbarat i d-yettawḍen deg Uqbu. Aqbu, anda ass-akini i tikkelt nniḍen, l'Olympique n Uqbu terbeḥ timlilit-ines, nettat akked Barika, 3 yiswiyen ɣer ulac, ilmend n wass wis 11 tilɣuɣa, donc, amek i s-qqaren, le centre est, l'interrégion centre est, anda tura Aqbu attan deg umkan amenzu s 5 tneqqiḍin d'avance par rapport ɣer la JS Ǧiǧel i tt-id-yettabaɛen ɣer deffir, dɣa ad d-nesken les informations tamezwarut, ad d-twalim imyuraren n Uqbu, akka ad d-twalim dakini. Voilà. Imyuraren n Leqbayel, dakini, c'est des entraînements, bien sûr, i xeddmen. Nniɣ-awen, uraren iḍelli, imyuraren rebḥen 3 yiswiyen ɣer ulac. Tiswiyin i d-yewwi Mixalfa Maǧid di dqiqa tis 7, Berkan Redwan di dqiqa tis 17, Dekkic Islam di dqiqa tis 63. Tura akka i tettwalim di le classement, l'Olympique Aqbu tesɛa 6 tneqqiḍin d'avance ɣef JS Ǧiǧel. L'Olympique n Uqbu terbeḥ tmanya temliliyin ɣef 11, texdem tlata les matchs nuls, ur texsir ara ula d yiwet. U diɣenni tesɛa 25 n yiswiyen i d-tewwi, c'est la meilleure attaque, u c'est la meilleure défense, nettat akked Busɛada, 6 yiswiyen. Donc voilà, Aqbu tessefraḥ. Tura i d-itteddun ussan akini ɣer zdat, bien sûr, ad d-tili dɣa ass le 30 akini normalement, le 30 ass lǧemɛa, ad d-yili le derby n Bgayet gar Uqbu akked, donc l'Olympique n Uqbu akked le MOB. Ɣef ssaɛtin uzal deg unnar n l'unité maghrébine. C'est l'occasion ad iruḥ yiwen ad d-iwali timlilit akini, wa ad yenkuraji i snat les équipes, ɛla kulli ḥal, et que le meilleur gagne. Voilà d acu ara d-iniɣ, d acu nniḍen, qqimet-d yid-neɣ ad nwali kra isallen kan akka à caractère social, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nwali kan kra n ttṣawer, ad tent-id-nkumunti en même temps, deg wayen yeɛnan surtout la société, voilà, tamezwarut, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef l'annonce-agi d-xedmen di Bgayet, sortez vos poubelles, fermé entre 19 heures et 22 heures. Voilà, surfet-iyi, ilaq ad kkseɣ yiwet l'annonce dakini. Voilà. Donc, sortez vos poubelles, fermé entre 19 heures et 22 heures. Axaṭer aṭas n wid ladɣa di temdinin, lewsex neɣ, surfet-iyi ad t-id-iniɣ akka, lewsex n wexxam, ayen imi ara t-ssufuɣen deg les sachets, ssufuɣen tiswiɛin n'importe quelle heure. Netta ilaq ad tteffɣen di yiwet n teswiɛt i axir, bac akken ur ttɣiman ara daymen les bacs à ordures daymen ččuren. Xas akken yella un phénomène, walaɣ-t nekkini personnellement di Tizi Uzzu, akken bɣun ssufɣen imezdaɣ les poubelles-nsen ɣef 7, ɣef 9, akka ɣef 8 n yiḍ, meɛna di ṣṣbeḥ-is llant kra les poubelles ttaččarent. Acuɣef? Axaṭer aṭas n wid i d-ittruḥun i la périphérie n Tizi Uzzu, neɣ i d-ittruḥun même i tudrin, ad d-awin les poubelles-nsen di tkeṛṛust, ad d-awḍen ar temdint, ad tent-awin ar les poubelles-nni, ad tent-ḍeggren dinna. D ayen i ttwaliɣ mkul ṣṣbeḥ, ttwaliɣ akkagi, ad d-awin, ad tt-ḍeggren dinna. Acuɣef? Axaṭer yella kra, llan imekwan anda ur sɛan ara anda ara ḍeggren lewsex, neɣ tiɣiwanin ur xeddment ara lxedma-nsent bac ad jemɛent, ad sɛunt srabes ara d-ijemɛen les poubelles, les particuliers. Donc, voilà, wakini d yiwen uɣbel i d-ittilin. Bɣiɣ ad d-ɛiwdeɣ awal ɣef aṭas imekwan, ad truḥeḍ ad tafeḍ xedmen akkit zdat igarajen-nsen, stationnement interdit, sortie de véhicule, et cetera, et cetera, xeddmen-tt-id takini. Normalement, di lqanun, ɛla ḥsab akken ssneɣ nekkini, ur yezmir ara yiwen ad yexdem taynat akini, le panneau d'interdiction akini, ḥaca ma yesɛa ttesriḥ. Ilaq ad s-fken ttesriḥ, xas yesɛa un local. U bac ad s-fken ttesriḥ, ilaq ad ixelleṣ une redevance, ad tt-yettxelliṣ, xaṭer yerréservé amkan i ugaṛaj-is. Ma yexdem-itt tihina, ufan-t-id mebla ttesriḥ, zemren ad t-xeṭṭin. Yezmer yiwen ad yeccetki ɣef yiwen yexdem taynat-inu ur yesɛi ara ttesriḥ, ad ixelleṣ lxeṭṭiyya. Wakini i d lqanun, yeɛni tilufa aṭas n wid ur yettarran ara balak ɣur-sen. Nettwali diɣenni les stationnements, leɛǧayeb, akka am dakini sɛeddaɣ-wen-tt-id tteswira-yakini déjà, twalam amkan akini, c'est un petit trottoir, déjà sɛeddayen imdanen akini, c'est un petit trottoir. Amek, ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara amek yettak leɛqel bnadem ad iruḥ ar trottoir d amecṭuḥ, yeẓra-t ḍeyyeq ɣef lɣaci yettɛeddayen, ad iruḥ ad yeggari akkihina. Mi mačči ḥaca tikini, la société-nneɣ tehlek, tuḍen, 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 mačči d kra. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Ad nuɣal ar zdat, neɣ uqbel ayakini, balak yella quand même awal bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ass-akini, la protection civile di ṣṣbeḥit n wass-akini, tekkes-d yiwen bnadem iɣerqen dinna deg ubaraj n Taksebt, iɣreq dinna, kksen-t-id, donc, leɛmer-is 44 iseggasen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid n ddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, ɣef le danger diɣenni i d-yettilin akka dihina deg ubaraj neɣ d imekwan anda swa yettaṣlad lḥut neɣ ur neẓri ara d acu i s-yeḍran, mbeɛd ad d-tbin l'enquête acuɣef i yeɣreq dinna, ufan-t waḥed n 20 lmitrat ɣef winat, ɣef le bord, winat, le barrage, ɛla ḥsab akken i d-fkan le compte rendu di la page Facebook, donc, la protection civile, i d-partager wid radio n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines. Voilà d acu ara d-nini, teffeɣ-d iḍelli, normalement ad d-tili une campagne d'abattage de chiens errants. Aṭas n yeqjan yettezzin di temdint, yettezzin dakin i Tizi Uzzu, taɣiwant n Tizi Uzzu tdisidi-d bac ad tekkes iqjan akken yettezzin, axaṭer zemren ad helken bnadem, ttawin lehlakat, ladɣa la rage, la rage ur ttsemmiḥen ara, ad tt-ibɛed Rebbi fell-awen, ad tt-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Donc, xedmen normalement, xedmen une campagne iḍelli d'abattage dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ama lebɣi, kul ma i tikkelt ar tayeḍ ad tt-xedmen, mais amer d lebɣi, mačči akka diɣenni. Tid-nni n wawal, ur neẓri ara ma yella imḍebbren ad rren lwelha-nsen yiwen ubrid, au lieu ad neqqen iqjan akkagi. Llan ttawilat, timura nniḍen, anda i xeddmen ayen umi qqaren les fourrières, akkagi, anda llan wid izemren ad investin, soit des bénévoles, ad sen-fken kan amerṣu n wakal, ad sen-fken amerṣu n wakal, umbeɛd llan wid ad sen-id-yettṣeddiqen, ad sen-id-yettawin lmakla, ad jemɛen iqjan, ad ten-ttawin ar dinna. Umbeɛd imi ara ten-awin ar dinna, bien sûr, xeddmen-asen ddwawi bac ur tt-seɛɛun ara, ur ttnernin ara, donc, amer d lebɣi ad xeddmen akkenni, ad xeddmen le genre akkenni, imekwan mačči fourrière, ttuɣ isem-is, amek akkenni, iruḥ-iyi yisem-nni s trumit, inwet-iyi-t-id dinna di Top Chat, voilà, ɣef yeqjan, amek, au lieu ad ten-neqqen, Ad ten-awin, umbeɛd i tmura irebḥen, ad d-iniɣ, i tmura irebḥen, donc, amek i s-qqaren, ttuɣ isem, amek i s-qqaren, ruḥ ar ɛemmi Google, ṣebret-iyi dqiqa. Tella yiwet n tmeṭṭut lǧiha-yakini n At Yenni, anda, voilà, surfet-iyi, ad tt-id-afeɣ. Voilà. Normalement, la ma ẓriɣ ma Furiya sen-qqaren neɣ xaṭi. Ttuɣ, voilà. Lmuhim, lmuhim, sdukkulen-ten ar yiwen umkan, mbeɛd ad t-id-nqeddem, ad d-nawi awal akini, surfet-iyi, temɣer, tettu. Donc, ttawin-ten-id, umbeɛd llan wid ad yeḥwiǧ aqjun, ad t-iṛebbi, ad t-yawi ar wexxam-is, umbeɛd, au lieu ad t-nɣen, ad yeṣleḥ dinna, ad yettɛassa, voilà, c'est un animal de compagnie, akken s-qqaren. Nekni, bien sûr, dakini, c'est l'abattage. Yella wanda l'abattage xeddmen-t s rrṣaṣ, neqqen-t s tmegḥelin. Yella wanda neqqen-t s ssem, ad ṭṭfen akka aksum, ad s-xedmen ssem, ad ten-ḍeggren akka pour une période, deg yiḍ kan, arma d ṣṣbeḥ, mbeɛd ad d-kksen ayennat-nni, ad t-yečč kan uqjun-nni, ad yemmet. Donc, wagi, c'est un peu cruel, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ɛla kulli ḥal, c'est des choix i xeddmen wid yettqabalen timsal-akini, mais ama d lebɣi ad xedmen akka imekwan, anda ad jemɛen iqjan-akini, ad ten-suqamen dinna, mačči ad ten-ttṛebbin, ad ten-ǧǧen arma mmuten dinna. Voilà, au lieu ad d-ttawin lehlakat à gauche à droite, yeɛni ad ttruḥun, ad leḥḥun deg yiḍ, ttafeɣ-d, yeɛni, ttafeɣ-d akkagi, nekk personnellement, ttemlileɣ-d, mi ara leḥḥuɣ tiswiɛin di ṣṣebḥit, ttafeɣ-d akkagi iqjan leḥḥun en meute, c'est des meutes, c'est-à-dire ddukklen d tirebbuyaɛ, ad leḥḥun, ad ten-tagadeḍ. Bon, ma ur ten-tewwiḍeḍ ara, ur k-id-ttawḍen ara, mais diɣen ils peuvent devenir dangereux, ma yella cukkten-k belli tugadeḍ-ten. Voilà d acu bɣiɣ ad as-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, surfet-iyi, ssufɣeɣ-ken di le sujet. Ad nuɣal ɣef temsalt-akini deg uqjan, avec une vidéo. Walaɣ kan ass-akini di la page Facebook n l'APC n Tizi Uzzu, i ttwalaɣ l'APC n Tizi Uzzu, xedmen-d belli, xedmen-d une annonce belli ass-akini ad xedmen, iḍelli i xedmen l'abattage-akini de chien errant. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, ad d-twalim ma yennat, voilà, attah dakini, attah dakini, surfet-iyi, voilà. Dqiqa, ad tt-id-nessali. Voilà. Sers kan akka. Voilà, la page Facebook l'APC n Tizi Uzzu i d-ihedṛen ɣef wayakini. Donc, terra-d lwelha-w, nniɣ-as ad tt-id-nexdem, ad tt-id-twalim belli, voilà. Donc, Xedmen la campagne-agi, ad yili xedmen-tt iḍelli, ass n ssebt, 24 décembre, i tt-xedmen la campagne-akini, akka d-twalam dakini. Voilà. Donc, d aya kan ara wen-id-awiɣ, i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ur tettut ara, ur tettut ara, xedmut j'aime, aql-aken 13 i ixedmen dihina, xedmen 13 j'aime i d-xedmen, drus, ilaq ad ternum un peu plus. Ẓriɣ ma tebɣam, ma yella wi bɣan ad d-issiwel kra, asawaḍ ɣur-wen. Walaɣ dihina Muḥaǧu, yenna-d: un jour à Blida, un enfant a été dévoré par un groupe de chiens sauvages, Dda Muḥend Saɛid. Eh ben oui, malheureusement, yettili-d wayakini, c'est pour ça, d lɛali ad ten-ssemlilen ar yiwen umkan, tamezwarut ad ten-vaccinin, bac akken ur setten ara imdanen, ur helliken ara wiyiḍ. Voilà. Bien sûr, vétérinaire, mais ça coûte de l'argent. Il faut que ce soit la collectivité ara yuqmen, Kolovati i d-yennan ɣef wayakini. Voilà. D acu i d-yenna akka diɣen? Wallah, voilà, d acu ara d-iniɣ, d aya kan ara wen-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ma ulac, ad newwet ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen, tettwalim-d ar deffir-i, d taddart n Rǧawna. D taddart n Rǧawna i d-tettwalim ɣer deffir-i, ad wen-tt-id-ssekneɣ un peu plus, akkagi. Voilà, d taddart n Rǧawna, tihina. Voilà, tecbeḥ, nettwali-tt, tezga-d sennig temdint n Tizi Wezzu. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken, s wi d-yessawalen sagi, d Ɛli i d-yessawalen. Ɛli, ṣber-iyi kan a Ɛli. Azul a Ɛli. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va. Amek? Ça va, Allah lḥemd. D acu? Nɛam? Ruḥ, ruḥ, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Tefkiḍ-d awal akka ɣef les aliments, normalement, il y a les associations spéciales. Voilà. Ɣef la cuisine, akka kini les aliments. Après, am dagi, par exemple, dagi di Fransa, les particuliers, akka kini, par exemple, yiwen iḥemmel les aliments. Oui. Plusieurs fois, akka kini, musa jardin, ttawad akka imcac. Ad yaf akka tamcict, ad yawi les bébés-nni, ad ten-yejmeɛ deg uxxam-is. Ad ixdem l'internet, ad ixdem l'internet, wi yebɣan ad, wi yebɣan ad t-yawi. Oui. Ad récupérer, même iqjan, c'est pareil, ad tafeḍ, yeɛni dagi, ad tafeḍ akka iqjan, Absolument. Leḥḥun akka libre. Mais ttawin-ten lɣaci, la des associations spéciales, ad ten-awin, ad ten-ṛebbin, akka ma akka d-tenniḍ. Imi d asma, après, ma ufan-d win ad ten-id-ɛeddin, ad ten-awin. Neɣ mačči ad qqimen dinna, ttaken lqut. Absolument. Parce que c'est vrai, ad tenɣeḍ, axaṭer d acu i ixemmen akka kini? Am akka i k-d-nniɣ, ma d-tafeḍ, par exemple, iqjan, nhedder ɣef iqjan-agi, ma d-tafeḍ taqjut tura. Par exemple, ad tawiḍ les bébés, ad tawiḍ les bébés-nni déjà, ad ten-tawiḍ, ad ten-txedmeḍ, ad ten-id-tṛebbiḍ akken cwiya, mi meqqrit. Oui. Ad ten-txedmeḍ sur l'internet, yezmer llan wid ad ten-yawin gratuitement, ad ten-awin, ad ten-id-ṛebbin, llan wid ad ten-iḥwiǧen. C'est ça le problème. Ilaq ad ten-id-tebduḍ déjà, ma llan des bébés. Nekkni, tellement dinna nettaǧǧa-ten ad yimɣur, après, xeddmen tirebbuyaɛ, am akka d-nniɣ, c'est vrai, voilà, usiɣen armi ɣer upuṭu, ad-s-tiniḍ d abaṭayu lɛesker i d-iruḥen, waḥed ɛeddan, leḥḥun-d akkenni, armi ɣer upuṭu, ugadeɣ-ten ɣer upuṭu. Yeɛni, j'ai pas compris. Sɛiɣ la confiance parce que d iqjan i d-yettṛebban akka i berra, donc, tettagadeḍ obligé. Absolument. Mais kul meḥsub-ik, akken d imecṭaḥ, par exemple, ula ad ten-neqqen akka kini ad ttnadin ad ten-nɣen, ilaq imi akken ayen d imecṭaḥ, par exemple, dagi, dans les quartiers, ttruḥun-d spécial, di la mairie, ttqelliben akka tamcict yurwen, neɣ iqjan, ara iqjan akka ileḥḥun deg ubrid. Mais imcac llan, imcac llan win mi sen-d-yettaken lqut akka rebɛa. Mais ad d-tafeḍ, par exemple, ma d-afen akken turew temcict, ad awin les bébés-nni, ad ten-awin, ad ten-awin yid-sen, soit ad ten-awin ɣer la vétérinaire, neɣ ad ten-awin akka, les associations spéciales, les animaux, ad ten-fken ar dinna. Après, widak amek i xeddmen, mi meqqrit akka, wwḍen 2 mois, la plupart 2 mois, akken ma mačči 2 mois, akken 2 mois, ad ten-xedmen sur internet, gratuitement, ẓer yernu dagi a Dda Muḥend. Akka ttseqsayen, akka ttposin les questions, acuɣer i teḥwaǧeḍ, acuɣer ttagaden belli ad txedmeḍ lḥaǧa lmal neɣ lḥaǧa i l'animal. Akka ttseqsin bien. Wala, ara aql-i tura mmektaɣ-d isem-nni n yiwet n tmeṭṭut, yiwet tewweḍ leɛfu Rebbi, malheureusement, n lǧiha-yina n Tizi Hibel, n Tizi Hibel, qqaren-as Madame Cabḥa D. Cfiɣ, xedmeɣ un échange yid-s akka sur internet, tger-d, elle a lancé un appel i 2009, en 2009, lweqt-nni la dame-nni tesɛa 69 iseggasen di leɛmer-is, umbeɛd sliɣ tewweḍ leɛfu Rebbi. Tger-d un appel, tenna-yas, au lieu ad s'empoisonner akka les chats et les chiens errants, acu ur xeddmen ara les refuges, voilà, c'est pas, nniɣ des fourrières la dernière fois, les refuges pour animaux. Zemren ad encouragen yiwen, imi ara yebdu kan, imi ara yebdu, ad s-fken akal, ad yexdem un refuge pour animaux, ad ten-id-yettawi ar dinna, ad ilin des vétérinaires bénévoles, ad ilin, ad yelḥu s lbénévolat, u ad ttɛawanen. U diɣenni, zemren ad ṣeddqen ama d idrimen, ama d ayennat, au lieu ad ten-neqqen akkagi. Acu ɣef teḥka-d tmeṭṭut akini, teḥka-yi-d i l'échange-nni, tenna-d, fkan, akken qwan, akken qwan yeqjan i ileḥḥun, yenna-yak, tenna-d, amek i s-qqaren, ḍeggren imerṣunen n weksum, sɛan ssem. Alors, tesɛa yiwen uqjun-ines, yiwen uqjun-ines, yettuc-it. Yettuc-it, yernu c'est pas un chien errant. Yettuc-it, yemmut, iɣaḍ-itt. Deg imir, terra lwelha-s, tenna-yas acu ɣef ur xeddmen ara des refuges pour animaux. Yeḥka-yi-d yiwen dakini, un confrère, aṭas uya ɛla kulli ḥal, yeḥka-yi-d, yenna-d wellah ar zdat n wallen-iw. Yenna-d nleḥḥu-d tameddit n wass, yecba-d Rebbi deg yiḍ cwiya, ɛni ḍeggren akkenni imerṣunen n weksum, sɛan poison, winna ad tafeḍ s anwi t-ijebden quelque part, iḍegger-it quelque part, umbeɛd ur t-id-récupérin ara. Aṭas uya, aṭas uya i teḍra takini. Yenna-d, yiwen yewwi-d aqjun-ines akkagi, yewwi-t-id deg ufus-is, yettḥewwis akkagi. Yenna-d imi d-yewweḍ ar dinna, iruḥ yettuci amerṣu-nni. Yenna-d yettuci sur place-is yemmut. Yernu c'est un chien de race, yenna-d zdat-s yexbabeḍ yemmut. Yenna-yak alors, vraiment, yiwet la scène, yettmektay, yenna-d ttmektayeɣ-tt-id, incroyable, voilà. Alors, tameṭṭut-nni qqaren-as Cabḥa, Cabḥa D, ad tt-yerḥem Rebbi. Tuqem-d, teḥka-d akkagi, tenna-d tseɛɛu même deg uxxam-is, nettat tettawi-d akka les petits chiots akkit yettmenḍaren-nneɣ, tettawi-ten-id, tettṛebbi-ten, tettuqam-iten, umbeɛd ur ẓriɣ ara, ttawin-ten la wid i ten-yettawin, et cetera. Voilà, ad tt-yerḥem Rebbi, c'est l'occasion ad tt-id-smektiɣ. Voilà. Même par exemple, tura, par exemple, ddewla, tura, par exemple, ma d-tessufeɣ widak i ten-ineqqen akken i merra, ma d-nniḍ la wilaya Tizi Wezzu. Donc, yukan, par exemple, ad xedmen lḥaǧa, par exemple, même des particuliers, akka, ifellaḥen, par exemple, sɛan la, akka, kini, as-yini win yesɛa, meḥsub yesɛan akka amkan, ad yawi les animaux, ad ten-nɛawen s lmakya-nsen, soi-disant, voilà, par exemple, un dossier, par exemple, tettrécupérer akka les animaux, mačči kan ma d l'association, ad tettrécupérer akka les animaux, voilà. Keččini ad truḥeḍ, par exemple, ad txedmeḍ un dossier, ad s-tiniḍ, voilà, Trekupiriɣ les animaux-agi i ileḥḥun di les quartiers, imcac, iqjan. Oui. I k-id-iɛawnen lmakla-nsen, après keččini, ilaq ad taktiviḍ, par exemple, ad txedmeḍ sur l'internet, win yebɣan aqjun, win yebɣan amcic, win yebɣan... Absolument, absolument. Ad ten-récupérer. Yif-it, c'est meilleure solution ma truḥeḍ ad tenɣeḍ iqjan akken. Absolument. Tarwiḥt ula d nutni, d ddnub ad tenɣeḍ un animal akken, amcic neɣ aqjun, d ddnub. Donc, ilaq, meḥsub, ilaq ad d-afen une autre solution. Une autre solution, absolument. Ilaq ad beddlen cwiya la manière akken neɣ kan. Bien sûr, axaṭer chaque village tura, yawan-agi fi d-nniḍ akini, tteffɣen-d surtout d iṣeggaden, tteffɣen-d spécial, neqqen iqjan, neqqen les animaux i ileḥḥun akk di tudrin. Oui. Mais yukan, par exemple, am akka, yukan ad sen-zewren. Mais ayen akken d les bébés, u tura ur tettimɣur ara tejmaɛt, ur tettimɣur ara, amek i s-qqaren, ur ttɛummun ara. Parce que ma ten-tawiḍ akken d imecṭaṭaḥ, ad ten-tawiḍ, ad ten-tefkeḍ wid ad ten-iṛebbin, wid ad ten-iɛicen. Oui. Donc après, ur ttilin aṭas berra après. Absolument. Voilà. C'est ça. Bon, inchallah, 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 ad d-afen une autre solution, akken ur ten-neqqen ara. Absolument. Voilà, ixleq-iten-id Rebbi ad ɛicen am lɛibad, am les animaux, c'est pareil. Absolument. Amek, d acu i twalaḍ akk, d acu i d-iḍerrun ass-agi i la JSK? Twalaḍ Ḥerraga ad iruḥ, Manṣuri ad iruḥ, llan wiyiḍ diɣenni, ils sont sur la liste. D acu i twalaḍ keččini? Akka i k-d-yenna ṣṣeḥ, la ferḥeɣ ma ruḥen. Franchement, yeɛni, zik nferḥ ma d-awin les joueurs, tura nferḥ ma ttruḥun. C'est le contraire. Le contraire tura, parce que un joueur, ma tettabaɛ, franchement, ad yuɣal ad k-yessekreɛ. Le club i tḥemmleḍ, alors kra ad iruḥ ay axir. Akken ṣṣeḥ, un joueur, mačči kan d abalu, kan ad ilɛeb abalu, ad ittiri, ad ittmarki. Oui. Il faut la discipline, il faut le sérieux, il faut, ilaq ad tqadreḍ l'arbitre i tira, ilaq ad tqadreḍ les joueurs i tleɛbeḍ, ilaq, même l'adversaire, ilaq ad ten-tqadreḍ. Nekkni déjà iḍelli nwala Ḥerraga qrib d-yewwi carton, Oui. Ihder akked l'arbitre, Izɛef aṭas. De toute façon, l'arbitre, ma yeṭṭef une décision, ok, ad yefk penalty i l'adversaire, ur tezmireḍ ad s-tekkseḍ, xas theddreḍ, xas... Ça ne sert à rien, yeɛǧeb-asen kan. Ça sert à rien, ça sert à rien ad txedmeḍ akk annect-nni, yefka-t dayen, après, il y a la direction, ma tettwaḍlem la JSK, la direction, ad xedmen un rapport, neɣ ad xedmen, je sais pas, déposer une plainte ɣef l'arbitre-nni, neɣ llan iqwanen, mais un joueur. Un joueur, normalement, il faut pas ad ihedder akken d l'arbitre. Ẓer d acu i yettselliken tura, ẓer d acu i yettselliken, ḥaca le VAR. Le VAR, ula d winna yezmer ad yinterpréter akken yebɣa. Tura yennulfa-d le VAR kan, c'est tout. D aya, mais ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Mais wama, mais l'Europe, deg winna ticki l'arbitre yedécidi-d kac ḥaǧa, décidi-d, dayen, ɛeggeḍ neɣ ur tɛeggḍeḍ, azzel ɣur-s, in-as, Akken i s-yenna Ǧeḥḥa, hḍer, sqemqem neɣ hḍer, ad nɛawed akk s teqbaylit. Tma, xdem akken i k-yeɛǧeb, l'arbitre, c'est un arbitre, d le chef, c'est un chef daxel n tira, ma yefka coup franc. Ça veut dire ur t-yettekkes ara, xas akken tɛeggḍeḍ neɣ tenniḍ neɣ ur tenniḍ ara, ur t-yettekkes ara. Après, la direction, tella la direction, ilaq ad tehder, ilaq ad tréclamer, voilà. Mais keččini, il faut pas, axaṭer ma ssufɣen un joueur carton rouge, ça veut dire aql-ik tessexṣareḍ l'équipe-inek. Absolument. Tebɣiḍ ad tdéfendiḍ ɣef coup franc neɣ ɣef penalty, diɣ, l'autre côté tessexṣareḍ. Ki tessufɣeḍ keččini, ad leɛben kan s tesɛa les joueurs neɣ s 10 les joueurs. Donc, kan d-iniɣ ṣṣeḥ, les joueurs-nni, franchement, llan wayi daɣen akit, bon, ur d-nettak ara ismawen-nsen, ur ten-id-fkin ara, mais llan wayi daɣen akit ilaq ad ruḥen. Franchement, llan wayi, axaṭer llan yismawen nniḍen, d ṣṣeḥ. Llan yismawen nniḍen, neɣ-id, jusqu'actuellement, kini, tellement tabaɛ akk les matchs i leɛben, ttwaliɣ akk, ttwaliɣ fli merra, sɛan waḥed huit joueurs, yezmer ad rnun i l'équipe-agi n JSK. Oui. Wallah, ar sɛan waḥed tmanya les joueurs, yezmer ad rnun i l'équipe-agi n JSK. Ulac acu, ur d-fkin acemma la JSK, nekkni nebɣa un joueur ad ɣ-d-ifken un plus. Ula, bon, daxel l'équipe, ulac les sentiments. Ulac les sentiments, wagi, wagi neɣ wagi. Ilaq un joueur ad d-ifken un plus. Ilaq ad d-yawi kra. Ilaq ad d-yawi kra yid-s. Voilà, ilaq ad d-yawi le talent. S'il a du talent, merḥba. S'il n'a pas du talent, iruḥ anda ad yaɣ ssebbaḍ. Alors, a Dda Muḥend, nekkini af akken ttwaliɣ, ma ad fkeɣ la chance i ujewwar ad d-awiɣ, ad t-id-awiɣ, ad t-ttxelliṣeɣ s temps. Acuɣer ad ttakeɣ ara ujewwar, acuɣer ad ttakeɣ ara la chance-nni s-fkiɣ i winna? Et, par exemple, ad s-tt-fkeɣ i l'enfant du club, ad s-tt-fkeɣ, par exemple, i At Salem-nni, neɣ ad s-tt-fkeɣ i les jeunes i d-nessuli akken, l'espoir, ayen akka i ileɛɛeb wagi, ilaq wagi amélioré, twalaḍ Buɛaliya. Ad s-fkeɣ la chance, ur yettuɣal ara akkenni. Win ad tent-nezla. Ça fait 2 ans akka deffir, ttaǧǧan-t i la touche, ttelɛaben yiwen ujewwar. Asmi tura winna akka i d-wwin l'Espagne, neɣ ẓran i d-wwin, imarki deux buts i l'année, netta ttaǧǧan-t i la touche. Asmi i iruḥ winna ttelɛaben, yuɣal netta d abitur n JSK, tura l'entraîneur Ɛemrani yettru fell-as mi yeblisi. Oui, absolument. Donc, football-agi, mačči d isem, le football. Le football, ilaq un spécialiste, ilaq ad iẓer ajewwar-nni belli yesɛa l'avenir ar zdat. Mačči kan ass-nni kan. Absolument. Ilaq ad tesɛiḍ un joueur, ad teẓreḍ belli kan joueur-nni ad k-d-yawi l'avenir d'ici 6 mois, aseggas. Nekkni, maɛlic, par exemple, ma ad tesɛiḍ un joueur, neẓra belli yesɛa les qualités, xas yessexṣar, maɛlic, mais ad d-tawiḍ un joueur, neẓra belli peut-être d joueur-nni tettxelliṣeḍ cher, peut-être la licence-ines cher, yernu ur d-yefki ara. Yernu ur d-yettak walu. Lexṣara. Lukan ad tesɛiḍ un espoir, belli ẓriɣ belli kan espoir-nni, xas aseggas-agi yessexṣar, mi qabel ẓriɣ belli ad d-yefk un plus, dinna meḥsub ur yettɣiḍ ara lḥal. Mais ma d-tawiḍ un joueur, ad tettxelliṣeḍ plus, yernu ad t-id-tawiḍ un plus, dinna i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, il faut, c'est ça le problème, nekkni le football algérien, a Dda Muḥend, mačči kan la JSK, akk le football algérien, jamais l'entraîneur i d-irekruti joueur, neɣ le manager-nni ɣef placer dinna, tettxelliṣeḍ d isem n le manager, ma d-ittrekruti ara les joueurs. Après, d-ittrekruti le président, ad iruḥ ad d-yawi joueur dihin, ad iruḥ ad d-yawi joueur dihin, mais c'est faux. Normalement, un président, c'est un président de la gérance. Ad yettxelliṣ, ad yettrécupérer iṣurdiyen, c'est ça lxedma n le président. Mais après, derrière, ilaq ad tesɛuḍ manager, le manager. Netta, mačči di l'année, ur tettwaliḍ ara les vestiaires, le manager. Est-ce que dagi kul l'Europe, nettwali les managers daxel les tribunes, jamais twaliḍ manager n PSG daxel les tribunes. Ttneqqilen. Tettwali le président, quoi. Oui. Ah non, le manager, ad tafeḍ yettṣeggid les joueurs berra. Ad tafeḍ ur yettɣimi ara netta mi akka tleɛɛeb JSK, ad iruḥ ad iwali un autre club nniḍen, bac ad d-iṣegged les joueurs dinna. Ma tleɛɛeb JSK, kečč aql-ik d le manager du club-nni. D acu ad txedmeḍ i la JSK? Ila l'entraîneur, ma yessexṣer joueur, netta ad t-yekksen, ma yessexṣer ara, netta ad t-yeǧǧen. Keččini s manager, ad truḥeḍ ad d-twaliḍ, par exemple, tleɛɛeb di JSMB, ad truḥeḍ ar din, ad teqqimeḍ dinna i lestad, ad d-twaliḍ un joueur lɛali, ad truḥeḍ ar Lburǧ, ad d-twaliḍ un joueur lɛali, ad truḥeḍ ar Sṭif, ad d-twaliḍ un joueur lɛali. Ur tettɣimiḍ ara daxel lestad dagi, dagi, par exemple, twaliḍ PSG, twaliḍ le président-ines aqaṭari-nni, yakk, isem-is tura winna, directeur sportif-nni, c'est un Brésilien yid-s, c'est tout. Twaliḍ ara wayeḍ le manager yettekka s nnwaḍer, neɣ wayeḍ yettekka s nnwaḍer. Nekkni kan dinna di Lezzayer, axaṭer parce que ccɣel, yeɛni, mačči ḥala la JSK, akk les clubs algériens, c'est comme ça, ad d-awin, ad ten-twaliḍ ttsenyayen les joueurs, chaque journée, ad d-iɛelleq atriku, atan ajewwar-agi yessenya. Après, mi d-yekcem ɣer lestad, ad tafeḍ, yeɛni, ad tafeḍ yif win akken i tesɛiḍ espoir, neɣ i tesɛiḍ même en cadet. Tiswiɛin ttawin-d des joueurs sɛan leɛyubat. Ad d-awin un joueur yesɛa lɛib, yesɛa une grave blessure, c'est ça. Yuqem, mbeɛd ruḥ keččini qabel-it. Yestenya le contrat, dayen, d acu? Yezmer ad iruḥ, ad yelɛeb une journée, ad yeɣli blessé, ad k-yini daki blessé. Aya. Am le gardien, yelɛeb, tu vois, là, C'est pour ça, ilaq une commission médicale, diɣen, ilaq ad tettɛassa, une commission médicale, ad texdem lmeǧhud-is. Dans un club, Dda Muḥend, il faut complet. Acu ara qqaren la direction? C'est quoi la direction? Mačči ḥaya le président, le vice-président, l'adjoint. Ilaq ad yili médecin déjà, qbel ad yesseddu joueur, ilaq ad testiḍ. Parce que tura un joueur yesɛa un problème de cœur. Oui. Xẓer kan dagi di l'Europe, qbel ad yesseddu joueur, ad taweḍ ad s-rren timacinin, ma d tifednan-is. Oui. Ad wayen ma ça va, neɣ ça va pas. Qbel akk ad yesseddu wagi, akken newwi-d ajwar, t-id-qerrer officiel, ayma testin-t merra, est-ce que blessé, est-ce que yesɛa un problème. Parce que yella joueur, yezmer ad iruḥ à la JSK, yezmer yesɛa un blessure déjà, imir déjà tafeḍ normal. Mais yezmer waḥed ad ilɛeb un match, deux matchs, ad déclarer la blessure-ines parce que yesɛa-tt déjà. Absolument, oui, winna le problème. Yesɛa-tt. Voilà. Donc, ilaq, ima xedmen recrutement, ilaq toujours ad txedmeḍ attention ɣef lecɣal-agi. Ah oui, ilaq qbel ad yesseddu, ilaq ad twaliḍ ma yesɛa une blessure, ilaq ad twaliḍ ma il est sérieux neɣ on n'est pas sérieux, ma il est discipliné. Axaṭer parce que ça compte akk annect-agi, axaṭer qqaren-ak ṭumaṭic tezmer ad tesɛu akaju. Ma twaliḍ yiwen n'est pas discipliné, n'est pas sérieux, ad tafeḍ yettaweḍ-d en retard à les entraînements. Amek wiyaḍ après ad d-awḍen à l'heure à les entraînements? Ad s-inin amek win yettaweḍ en retard, nekkni ad nettaweḍ à l'heure, yernu netta ttaweḍ ad ilɛeb titulaire, nekkni ad nettɣimi remplaçant. Oui. Donc, ça compte akk annect-agi-nni. Oui. Awufan, ilaq ad ɛawden bien la vision. Mačči ad d-rekritin bac akken ad d-rekritin, ilaq ad d-awin un joueur i ilaqen. Ma ilaq yiwen ujewwar, ma sɛan les moyens kan ad d-awin yiwen ujewwar, ad d-awin kan yiwen. Ur d-ttawin ara xemsa les joueurs, wiyaḍ cwiya-ten, yiwen yelha. Am win iɛeddan tura, akken rekritin-d waḥed 11 neɣ 12 les joueurs, il y a deux, trois joueurs lhan deg wid akk i d-rekritin. Wiyaḍ akk ur lhin ara. Wiyaḍ akk ilaqen akk ad lɛeben. Oui. Akkaki, ncallah azekka, nekkni nettraǧu mliḥ azekka l'assemblée générale-agi. Awufan ad d-kecmen, awufan ad d-yeffeɣ kra n wayen lɛali. Voilà. Ad d-yeffeɣ wayen lɛali, ad d-kecmen Mobilis-agi officiel. Ilaq ma tkecmeḍ Mobilis officiel, pour moi, ilaq ad tṣunjin kullec, ma tṣunjin ara kullec, c'est un sponsor ad d-kecmen pour moi. Absolument. Ça veut dire, c'est pas officiel. Xaṭer ilaq ad tṣunjin kullec, ilaq, la neɛya dayen, nuɣal neɛya, meḥsub-ik, les bricolages, chaque année comme ça, chaque année akkakini, les promesses, wihin, wagini, nuɣal après, dayen, ur d-uqeɛ ara imeɛna. Même akken i d-nawi les joueurs, ur d-uqeɛ ara imeɛna. Même ad telɛeb JSK, ur d-uqeɛ ara imeɛna. Ma terbeḥ, nefṛeḥ, ma texṣer, neqqar-as normal, texṣer déjà, nuɣ tannumi di xṣara. Donc, ilaq Mobilis-agi, ma Ncallah ad d-yeffeɣ kra n wejdid azekka. Tanemmirt a Ɛli. Ncallah, ncallah. Wala Saɛid Yadadan yeqqar-d, ssawaleɣ-ak-in ur d-yeṭṭif ara, yeẓra belli on est en ligne, ur yezmir ara ad d-yeṭṭef. Ah, yezmir ad d-yeṭṭef, ma en ligne. Voilà. Ad s-nsel d acu ara d-yini. Ad d-yefk Rebbi, ad d-yefk Rebbi ayen lɛali i la JSK. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Aya, bslama, bslama. Bslama. Tanemmirt. Tanemmirt i Ɛli, i la Normandie. Tura ad s-nsel i Saɛid. Anda akka Saɛid? Ssiwel-d ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, c'est le moment, hein. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, aql-aɣ dakini, d acu? Appel vidéo. Appel vidéo, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, mreḥba, lɛeslama. Txedmeḍ-iyi-d un message dihin, ad tiniḍ ssawaleɣ ur yettɛedday ara. Bon, ticki yella, on était en contact d Ɛli, ur tezmireḍ ara ad d-tɛeddiḍ, bien sûr, il y a une seule ligne. Mais tura tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Donc, Saɛid Yadadan, yenna-d sya akin ssiwleɣ, yugi ad iɛeddi. Donc, a Saɛid, siwel-d ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Aql-aɣ dakini. Ttwaliɣ dakini di le Top Chat, aṭas n wid i d-yewwin awal dakini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam, ur tettut ara xedmut j'aime. J'aime. Ḥemmleɣ l'émission. Xas ur tt-tḥemmlem ara, ilaq ad txedmem bac ad tleḥḥu l'émission, mulac ad teḥbes. Voilà. Aya Saɛid, Ad k-ttṛajuɣ ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Nniɣ-awen, donc, voilà, azekka l'assemblée générale ordinaire, umbeɛd extraordinaire n la JSK, donc nwali d acu ara d-yilin, d acu ara d-yeffɣen. Est-ce que d-tekcem s wudem unṣib Mobilis, c'est des procédures, les procédures ttɛeṭṭilent tiswiɛin, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, walaɣ quand même teqwam ass-akini, tɛeddam 70 d asawen. Nekk aql-i cwiya, le système-agi-inu yebda iɛeggu, donc bac ur nettbloki ara, voilà. Tanemmirt Muḥa Ǧu, tanemmirt-ik i wawal i d-turiḍ, tanemmirt-ik kečči au moins, ad k-iɛuzz Rebbi, akka i qqaren nekni imezwura-nneɣ, u nekni d ineggura, kunwi d ineggura, ineggura ar zdat. Voilà, c'est-à-dire l'âge, hein, c'est pas un ordre, winna. Donc, llan wid ɣ id-izwaren, mbeɛd nekni, mbeɛd kunwi, les jeunes, bien sûr, ar zdat. Donc, ur tettut ara, teẓram déjà, tettkritikm-iyi-d imi d-qqareɣ donc, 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 akkagi. Voilà, d aqeṣṣer i nettqeṣṣir, aql-aɣ nekni, c'est une chaîne normale, c'est pas, mačči d TF1, mačči d CNN, mačči d Lǧazira, c'est une chaîne normale sur YouTube. Nettqeṣṣir, nettawi-d isallen, nettawi-d ayen yelhan, ayen iṣeḥḥan, surtout. U nekni, di lehḍra-nneɣ, u di les commentaires-nneɣ, il faut que ce soit équilibré. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Walaɣ Saɛid ur d-yessawel ara, puisque ur d-yessawel ara, ad nwet ad nɛeddi. Voilà, tanemmirt-ik, Muḥaǧu, Muḥaǧu, Muḥemmed Ǧu, ur ẓriɣ ara amek. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi, ça nous encourage, c'est rare, hein. C'est rare, wiyaḍ ad ruḥen ad d-kecmen yid-neɣ, hop, ad aɣ-d-wten lbumba. Ad aɣ-wten lbumba yuɛren. Voilà. Donc, d acu akken i bɣiɣ ad t-id-awiɣ dakini, surfet-iyi kan dqiqa. Voilà. Llan kra ad d-kecmen yid-neɣ, ad d-hedren arma ɛyan, umbeɛd à la fin, à la fin de la fin, ad d-wten deg-neɣ. Tanemmirt-nsen. Akka mi nagi iḍelli n Alger, akka i ɣ-yexdem. Yehder am yehder, yenna-d ula d keččini tettikiḍ deg, tettikiḍ i lhemm-agi yeḍran d la JSK. Yiwen yenna-d ayen i tettaḍsaḍ. Aya yenna-d ttruɣ neɣ xas. Ḥedd iberdan i k-id-ttruɣ, win i d-yennan akken ayen i tettaḍsaḍ. Ḥedd iberdan i k-id-ttruɣ. Tqelliq ara, ṣber kan. Nettqeṣṣir nekni, on s'amuse, amek i qqaren? Ah, berka dayen, ah, berka d wigi yettaḍsan akkagi. Donc, akkagi, nettqeṣṣir, on va détendre l'atmosphère. Akkagi ara d-tuɣal la JSK. Ilaq, il faut une bonne ambiance. Cfiɣ-as d l'ambiance i stade. Mačči akkagi tura. Cfiɣ ad nruḥ ar stade, ad nficṭi, ad nruḥ en famille, ad nruḥ en groupe. C'est-à-dire, deg taddart neɣ surtout la commune, anda akken-nni, ad nqeṣṣer, ur tselleḍ ara yir awal, ur tselleḍ ara awal ixeṣren, non, ur tselleḍ ara, voilà. Saɛid i d-yessawalen, ha-t-an yeṭṭef-aɣ-id Saɛid. Anda-k a Saɛid? Lɛeslama, lɛeslama a Saɛid. Rǧu-d, rǧu-d, ad ḥebseɣ ayen ad k-yettaḍsan. Ad ḥebseɣ ayen, wi k-yettaḍsan akkagi. Ad ḥebseɣ le sonore, l'effet sonore akini. Mi ur d-tbineḍ ara mliḥ, ha? Ulac tafat dinna lǧiha-nni. Ilaq amkan anda tella. Voilà, ilaq ad tceɛleḍ tafat. Voilà, cɛel tafat. Voilà, cɛel tafat. Aywa. Voilà. Voilà. Iwa akka, ça va. Racid, Racid, ad nwali ma teṭṭef-d takini. Normalement, tura teṭṭef, dqiqa kan, c'est bon, normalement. Voilà, normalement, c'est bon, akkenni, c'est bon. Akkenni, bien. Voilà. Ala sslama-k a Saɛid. Ansa d-tessawaleḍ akken a Saɛid? I Legniz, yak? Aql-i deg At Wasif, deg Bni Brahim, Bni Watila. Ah, ḥqa, deg At Wasif. Bni Watilan. Aḥeqqa, Bni Watilan. At Watilan. Ah, d'accord. Bni Watilan. Ala sslama-k, ala sslama-k. Ça va? Labas, Allah, ça va. Alḥemdulillah. Mais cwiya kan, surtout iḍelli, ça ne va pas yakk. Taẓallit teɛreq-iyi akk di ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Mi ẓalleɣ lmeɣreb teɛreq-iyi. Twalaḍ, ah? Wallah. Tẓulleḍ kan snat rrekɛat. Ad tuɣal ṣṣura-nni ad d-ɣreɣ akken i teɛreq-iyi. Ay, ay, ay. Wallah. Tagi d lɛali sway. Parce que tellement, de toute façon, ad d-iniɣ, Buɛaliya ad t-iḥrez Rebbi. Twalaḍ le but-nni d-yewwi, yecbeḥ, ha? C'est un but mondialiste, ay d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Oui. Formidable. Il y a que Messi, Ronaldo, Mbappé, Modric, widak i d-yesmarkin des buts am widak-nni. I d-yesmarkin des buts am widak-nni. Ad t-icejjeɛ Rebbi, ad t-iḥrez Rebbi i imawlan-is, ad t-iḥrez Rebbi la JSK. La JSK, absolument, absolument. Voilà. Là, vraiment, c'est formidable. Yewwi-d un but, yecbeḥ mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Voilà. Absolument. Voilà, Dda Muḥend Saɛid, ad k-d-iniɣ, la JSK est en train de subir les conséquences des deux directions. Oui. Parce que les supporters, les joueurs de les deux directions, ils sont complices deg wannect-agi i yeḍran akked la JSK. Oui. Les anciennes directions, l'ancienne direction et la nouvelle, ttemyuwaten gar-asen, ttnaɣen sur les réseaux sociaux, sur les plateaux, sur les médias. Au lieu ad qqimen ad mɛawanen. Voilà. Au lieu ad qqimen ad mɛawanen, ttemyuwaten. C'est dommage. Les supporters ferqen. Oui. Divisin les supporters, divisin les joueurs, llan wid i yellan pour, i yellan contre, les supporters pour, contre. Donc, c'est ça. Ça, en principe, c'est le moment de se réunir, de s'unir, bac akken les supporters ur ṭṭafaren ara un président, ad ḍefren la JSK. Absolument. On va soutenir la JSK par tous les moyens, kul yiwen akken i yezmer ad yessoutenir. Ur tewqeɛ ara lmeɛna deg la direction. Anwa i yellan d le président, anwa i yellan d secrétaire. Voilà. Oui, absolument. Tout à fait d'accord. Voilà, wallah, j'ai analysé tout, tout, faire, il subit, sinon, c'est le clanisme, directement, c'est le clanisme. Oui, oui. Et c'est dommage. Voilà. C'est dommage. Voilà, c'est dommage. Amer ttemɛawanen axir. Amer ttemɛawanen, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, ad ddaklen, pourquoi pas. Normalement, surtout, surtout, surtout les supporters. Oui. Surtout les supporters. Ilaq ad dduklen. Absolument. I tura ma ẓer les supporters, groupe de supporters, regmen les joueurs, regmen l'entraîneur. Et quoi ça sert? Ça sert à rien. Tesliḍ-as i l'entraîneur amek i d-yenna? Tesliḍ-as amek i d-yenna? Win sliɣ-as, sliɣ-as. Vraiment, vraiment, iɣaḍ-iyi. Fehmeḍ, iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ. La, ar yettɣiḍ, vraiment, ar yettɣiḍ, tellement il est touché. Il est touché, vraiment, touché-nt mliḥ s yir awal-nni. Voilà. Nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, a Saɛid. Ttwaliɣ nekki dakini, nekki dakini, tiswiɛin ttruḥun-d kra, ttawin-d les commentaires. Ad kecmen, ad kkaten, ad kecmen la chaîne, nat, au lieu de s'exprimer, ad fken des idées, tiswiɛin kkaten-d deg-i ɛinani, ad yi-d-semmin ismawen, mais ça touche, hein, ça touche, ça touche, yeɛni yiwen akken yebɣu yuqem. D acu la technologie n YouTube, ayennat, ticki yiwen iketter bezzaf, akken qqaren, iɛedda lḥudud-nneɣ, YouTube akini, il permet de le bloquer, dayen ur yezmir ara ad d-yawi un commentaire, et c'est dommage. Au lieu ad d-yettawi les idées, tigi ad il va participer au débat, ad d-yini ṛṛay-is, xas ur s-yeɛǧib ara kra ad t-id-yini, mais mebla ma yessikad yir awal, awal ifesden, tfehmeḍ à peu près. Voilà. Voilà. Akka ma d-isawel akked dderla, yenna-yak tu es responsable. Yenna-yak nekk yessika-yi-d, i leɛnaya Rebbi, a Saɛid, wacu i sɛiɣ ddnub nekkini? Parce que wagi ur yessin ara d acu le football. Il sait pas, c'est-à-dire la valeur du football, ak-d ṣaḥ ṣaḥ. Wallah, leɛǧayeb. Yenna-d tu es responsable. Yenna-d tu es responsable. Du football i ixeddmen akka. I ixeddmen akkagi. Voilà. Lbalun ixdem bac akken ad yesdukkel leɛbad. Absolument. Lbalun ixdem bac akken, voilà, ad iẓḍ lxir gar leɛbad. Absolument. Absolument. Voilà. Imara ruḥen ar lestad, ad ruḥen ad ficṭin, ad myussanen, ad qeṣṣren akken, ad ɛeggḍen akken, bon, lehdur lɛali, ayen ad supportin l'équipe-nsen, c'est tout, hein. Voilà. Voilà, ẓriɣ la photo i d-publier akka s-ldir-nni, ɛeqleɣ-d Amrus, ma la netta, ma la c'est vrai, ur skaddbeɣ ara, Amrus. Oui, oui. Cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Les anciens, akk widak-nni. Les anciens, les anciens joueurs, les années 70, les années 80. Oui. Voilà, Amrus. Ah oui. Ẓriɣ ma la mazal-it neɣ mazal-it. Wallah ma ẓriɣ, wallah ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, wallah ma ẓriɣ. C'est pas au courant, xaṭi. Tina kan, c'est une photo, ipartaji-tt-id yiwen, ixdem la communication n la JSK, ur ẓriɣ ansa tt-id-yejbed. De toute façon, ma yella yella, ad t-idker Rebbi s lxir, ma yella yemmut, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi, voilà. Eh ben, exactement. Eh ben, merci beaucoup. Merci a Saɛid, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Saḥ, Dda Muḥend Saɛid, bye bye, ar swaɛin daɣen la prochaine fois, ncallah. Ncallah, ncallah, melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, siwel-d, aql-aɣ dakini. D'accord, d'accord, merci beaucoup, au revoir. Aya, ɛla xir. Slama. Slama. Tanemmirt i Saɛid Yadaden, g At Wertilan, i ɣ-id-yessawel, i d-yekka yid-neɣ tikkelt nniḍen. Ad s-nini tanemmirt-ik. Balak ad nfak kan s Saɛid, ad nwet ad nɛeddi, ad nwet ad nɛeddi, anda-tt akkenni? Voilà. Voilà. Ad wen-iniɣ ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, deg isallen i d-iteddun. Balak kan xedmeɣ un dernier regard, ad xeẓreɣ kan la page Facebook la JSK, ma ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid, ad awen-t-id-awiɣ. Ad wen-t-id-iniɣ akka en direct, ma yeffeɣ-d kra n wejdid, axaṭer tiswiɛin la communication n la JSK tessufuɣ-d akka à la dernière minute, ad d-tessufeɣ kra akka deg yiḍ. Donc ad xeẓreɣ ma yella-d kra i d-yeffɣen. Ulac, ulac acu i d-yeffɣen, donc nezmer ad nruḥ. Yella wi ɣ-d-yessawalen akkagi tura s ttawil n tilifun, ad s-iniɣ ilaq ad tessiwleḍ s ttawil n Viber, tamezwarut, u diɣenni ilaq s ttawil n vidéo. Ilaq s vidéo, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, ilaq ad tessiwleḍ s ttawil n vidéo. Voilà. Donc, d aya kan ara d-nini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.